Oke, bayangin lu lagi lapar banget. Terus lu lihat ada vending machine penuh snack menggoda. Lu masukin duit, pencet tombol, snacknya nyangkut. Waduh, emosi jiwa. Akhirnya lu mulai guncang-guncang mesinnya biar snack itu jatuh. Tapi bro, mesin ini beratnya bisa sampai 400 kilograms. Kalau lu guncang terlalu semangat dan titik keseimbangannya lewat batas, tuh mesin bisa mulai miring ke depan. Dan kalau lu nggak buru-buru kabur, boom! Mesin seberat ratusan kilo itu bisa jatuh ke lu. Hasilnya, tulang lu bakal remuk kayak keripik yang lu pengen ambil tadi. Organ dalam lu bisa rusak parah dan ya kemungkinan besar tiket lu buat lanjut hidup bisa hangus di tempat. Udah ada lebih dari 30 orang yang game over gara-gara vending machine sejak tahun 70-an. Jadi kalau snack lu nyangkut, mending panggil teknisi atau anggap aja semesta lagi ngajarin lu buat diet.